nabur judo simadua mo. Semulai roh tu jauh helaku kurang do ramah alai postur aku nagabe acuan diau hubereng laiku sada situa mantan guru hubereng ibotokku mantan guru tong postur aku malah buat kesimpulan di hoelaku memang namalu jahudo ho namar karejoi dang adong mangurus cok marna sibuk mahora abib mu pedang adong na paturehon ala dia risadarion nagabe sejarah madihamuna 2 tanggal 27 bulan 11 2020 sada nungga majalo pasu-pasu perbagasok kamu per rumah tanggaon cebagos joron itu hatai gabe sarupa mahamu dok na borumu gabe sadana tua-tua mahamu sarupa madohot bapak si matuam gabe sadana tua-tua tinggal ma kahaposon masuk ma tunama rumah tangga dihoelaku patuduhum ma sebagai kepala rumah tangga ho di rumah tanggam nong dia lapo borukon naksongoni di boruku sada aparat songoni nang hilaku wala sada si dohonok tuho baru molupe terlambat helako mulak molupe maleleku mulak ikut percaya diri doho martamia ko tutuhani godang dohu bereng diluat nadao mula amat tanah tujabu tonga borngin dangolo mabuka pintu tapi godang do dibuak kepeng hacur hatiku gabe so dileo kepeng ngai gabe dipoya-poya hot jadi songona didok ipabita nakin dang boy hamu sirang yang goso sinirang ni hamatean Amin. turut cok kamu baik kamu bangga buru si matuam doli si matuab boru keluarga asa gabe sada contoh hamu di tonga-tonga ni masyarakat tarlumobi di jolon itu hatta suak songoni nang organisasi punguan itu tonomu do boru masih raja-raja kamu sudah jolma mempunyai kekurangan do kelebihan mungkin kudang doho belajar nappe boru ho siap bapa na jolo bapa do pasanyon omma boru do songonon nyomma boru takya au majua dipangi doho boru pitor hatop buau dungo pitor hatop buau mangalusi suak songoni nang dihelaku pasti ada kelebihan nasoboy ditiru ho boru pasti ada kekurangan artinya saling menutupi mahamu helaku doh boruku naujui boru samulai di bortiak ko lari ho tu portibion turus doho pajupang dok baba au ma parjolo jupangmu sada bawa ima bapakmu doho omakmu dinamar sahit to dinamar sakko dinamaleho hami mana perjolo natorasmo sidohonokku disi boru di bagas sadarion songoni maholong ngami tuho nang tuhelaku sugut songoni nang naburum si matuam na dua songoni dotong holong na tuho tuhamu na dua di hari marsugut diho boruku macalas rohaku mangidaho bapak pe nungalas rohaku bangga au adong komitmen dihamu membuat sada keputusan jam 11 malam naujui bapak ngacocok biau isi rohoroa marga sinaga siat tajung batu pertajung batu do olo mauliate ma ibotoki boruaha boru marbauk sian narumoda sarupa siap porsedo narumoda sada kecamatan kebetulan bapak si kolai narumoda ale jarang go masuk
Ibaran nono. Paling sehari seminggu masuk, alana termasuk na malas do apa na jolo sekolah. Alai dang dipet udah koi boru ligat doho. Boy do hatop dapok mu cita-citam. Boy do dapok mu hatop ahalomoni roham. Si pertami yang go si pergareja. Alai terus cumai di hoboruku. Di son adong do hupatupa di patupa omakmu bapak tuam omak tuam akai botom bapakmu ulus hela dalam nami manami aku kamu tua mata perdenggap basa asagabe keluarga na bahagiamu keluarga na law sitiruok kamu di jolo ni masyarakat terlumobi di jolo ni tuhatta di balga nila sendiri nami boru dohonon nami ma songon na didok ni na tua-tua pitang narumiris topun na sumorop anak petong di hoboru riris boru pe tung torop Madu. di pati kau kujur matok tu jolo ni tapian manak tu dia pe hoboru do helaku mangalaka tu siha mu dapotan persaulian Madu. sah ni solo ma sah matu botean sah ma pasaton nami uluson sah mahamuna dua tu panggabian nang tu parhorasa suak ni do madar sali pasatom ma alana waktu nom magudaku di hoela adong do madar hela di son upa-tupa molo si maduam mangatusi do dia paradaton ikut tiriomu do si maduam perhata do si maduam aledak si godak kata perhata do asing go perhata do asing si godak kata Ison upatupa madarhela asabuanomu mau tuaka paradaton yakka namak kobasi yakka ulaun asa tongapo hela asa taddaho anak ni raja suak songoni nang boruku tadda boru ni raja molotuk songonope naboy pasatami madarhela do ulus hela las marohan ibadat do hotot dimu amat tari batama nama masu-masu hamuna dua mulai saunari sahat tuna saliling nililingna oras ma diamu permusik kami Gabi mang raja. Satta bijo diamu hasuton nami. Aladong do tuhan permusik. Pangiduan ni pengantin. Jolo mariderun na pengantin ta. marede Sabar mau tokin. Sabar masih tetap dulu suara pas lang. oh lu baik kamu amang ang gua su Gabi. Lek kamu masih gugus suara itu pengantin. Itu pengantin, ya. Ngailati 2 bulan on lagon. Pengantin beruta. Perempuan ya. Iya. Habis open no baru losok kami back kamen dena da. Habis Ano lagu pe ni dulu son. Ano pe Jolo losok. sama jo laguon. Iya. Pangiduan di pengantin do. Tuhan ambil permusik kamang. Tepuk tangan Joy terharu sekali. Luar biasa.
Tangis haru itu luar biasa. Luar biasa. Biarpun datang air mata, itu air mata kasih sayang ya. Suatu air mata kasih sayang untuk seorang ibu dan ayah. Mau lihat deh. Mau lihat. Toho maho badone. Luar biasa pengantin dengan suara emasnya. Memang paling didotong pengantin buru-buru ya. Luar biasa. Iya. Tepuk tangan cerita. Unang gabe terharu kita dalam ya kenangan yang sangat indah. Baru ulos helama ibaen asuto na sebek kamet dena. Wah, dong gope. Adong neng mabain dulu sih kamu. Tetap adong artis dari Jakarta saya undang. Neng mabain dulu sih nong mangulus dulu sih. Cek. Sambil mau lusuk kamu hari di kamu tolu hari. Sambil dia dehon. Sambil mah di hari di kedua hari ya.
timur siang beam siang kondiki rumah apa meken madaina sayuranku mata iso matutup dia ingat matang iya asa horas amuna lao nang natinggal Horas. matang iya asa horas amuna lao nang natinggal. Bersiap-siap ma pamarai, Pak Teo Sinaga Boru Tapea. Pamarai, ya langsung masih siap tabereng tiki. Pamarai, Iya, Pak tabereng Teo Sinaga Boru Tapea. Pak Teo Sinaga Boru Tapea bersiap-siap.